Ingkai balaikano hambai joto lukurongno naitongnai tirbahasni joto ani khapangni takuk bukuk song te naitongnai joto lukurongno belai belai khe hambai rio. Ingkai जों tini paisok paika chini khaksangmani harungo ingkai chini 4-5 visit tini 5 visit जों tini oro nok tangnan bagui planning khaika ingkai khwanan simino oro nok tangjaknai 12 family oro nok tangai rijaknai ani bisingtwi borok tongna bagui nok dana dokan no borok tongna bagui nok buskango dogan nangnai tamo hingke bongni ang je saimanmani borokni kuno hapung hatai kwrui nok bra bari kwrui o tipra hao kusum kusum tongnai bongsoni bosongni borok wngui sai bongni tabuk sujora na bongni document tongo na chanani thikmoro tongo na bongni jaga tongo mungsa kwrui bongni yago belai khe khairok suru omo haino tipra hapung hatai joto amchaiono tipra sarokni tomung omo hai gabon bagui no je jaga thango ang jaga no khub deep systematically wansogui ma thango hingke ang oro bongno bazar kuthumri simi kalangkhai to wngla bongno ang barabai khina oro completely bongni oro phalai chana tongna chana khina swtwinani light twi bebang ang bongno ব্যবস্থা khaima khalangnai hingke twi tongkha abono lo tabuk जों oro nok tangrwnai khwanan simi nok tangna chengjaknai hingke nok tangmani ulo oro buskango lama lama botok जों light dinani ব্যবস্থা ma khainai hingke latrine bo जों khlai rwnai o khwnani bisingono borok bo latrine tangnai amo hai hingke oro dogani tongkhai borok hasalni phaiphaiui a jaga bong jaga bo kwrui kosto mosto khe hapungo tongmani amo hai khe to ব্যবসা khaimya security ni matter tongo thangphai security ni matter tongo kosto tongo nini manui rok nosto ongui thangmano thangphai hingke asuk kwbang manui no thangphai rwkaimaya bebak dik dia wansugui technically logic जों wansugui bebak जों oro initiative manakha bongno oro no rehabilitate ma khainai bongno oro ma toninai oro nokhuk tangui bongno oro dogan ma khainai abo hai keno kwrung jagao no chini tripura sarokno je through rehabilitation income generation program je khai tongmani total sara tripurao 50 ta modern market khainai abon bisingo kaisa khaksangmani harung wngnai including agotlani rajdhani ni kaisa market je lik somoni uttor gate no kitingui chini borokni babu khub planning complex kaisa modern crown jewel modern heritage market amo hai kai total tripura hao 50 ta khailaijaknai teni ni kanchanpur ni je highway o mitrunjoy ni gana abo bo khub kaisa planning city जों abono khlaijaknai hingke amo hai kai जों trek joto jaga no step by step planning khlaiui jekono city no systematically abono twi dulnani administrative khainani tei aro construction system aroni bazar system bazarni environment totally abo modernize songnai amo hai kaisa modern amenities modern building modern architecture modern complexity modern environment modern ground tei modern nini garden bebak abo inclusive tongnai a market rogo a city rogo total 50 tangnai omo hai kai no takarjola constituency ni bisingo o khaksangma harong kaisa modern heritage market nongnai omo total 50 ta modern heritage market nongnai abon bisingo mobo kaisa khaksangmani harong nongnai emo already changjakha mo belai no doi thangui tongo oro buskango doctor chamber ognai medicine man thoknai trek je amenities nangmani society ni bagai needs phungai khai ai busaman simi thumani jora salpaithak jora je borokni nangmung joto oro mannai joto oro manan bagai जों joto systematically ready khai tong hingke asok nongthong joto nok khai biango tangnai nok hingke naide जों oro khwanan bisin oro warui oro milkhai nai oiko gulogo hingke oro khai जों dogan tangui tongo oro khwanan bisingo जों
nok tangrejaknai oro khana bising hawalei oro sung nok tangrejaknai 12 ফ্যামিলি যে বা ইয়াকাবা 12 ইয়াকাবা 13 যে ফ্যামিলি আবার কি এক লগি যতনি বাকি দা এক লগি nok tangnai na kaisa kainike tangkhana joton bagin ekloge tangjaknai 12 families ni 12 families ni gaboni je material sokaba bai tangnai nang abo ke wa bai tangnai na tabuk maising sasalang to asa kuno problem kari khoba inga sini budget ni digi bosang na harima tongo inga borono to first step o cherai ase ma ba klibusa abo haike no sung agognai sung bongno 3 bai wa bai khai naithokai khlai regranai abo no next step o khali rok sung budget bongni bagi khlai ke hankai budget ti sakai financially aro bongno building no tangrajak building kaham no tangrajak nai